What's up, everyone? Alex here. I'm so excited to finally let you know that I got to talk to Naoki Hamaguchi, who is the director of Final Fantasy VII Rebirth. I got to ask him some really fun questions like, what was it like to play the original Final Fantasy VII? Or what did he feel like when he was told that he was going to direct Final Fantasy VII Remake? All these questions and more are all packed in this 30-minute interview. Now, I know that I asked you guys if you wanted this subtitled or dubbed, and I opted to just kind of stick with the format that we had, where we had Hinano, his translator, translate between the both of us, because I wanted her to be part of this conversation as well, because she did such a great job being the liaison between myself and Hamaguchi-san that I would like to recognize her in this video. So hopefully you enjoy the questions that I've asked, and if you have any sort of comments or responses with whatever like we asked and whatever was answered, please post them in the comments below. And who knows, maybe Hamaguchi-san is actually going to be reading some of your questions and comments down there. Anyways, enjoy the interview, everyone. Hamaguchi-san, I don't know if you remember me, but we met last month and I made mention of the fact that you worked on Final Fantasy XII, and you were actually really surprised that I actually knew what you worked on. And so I just want to say I'm very happy to have this opportunity to talk to you about Final Fantasy VII Rebirth. はい、実は僕と浜口さんは先月お会いしているんですけど、その時に過去に制作、関連していた作品として FF12 もやっていましたねといったような話をして、結構僕が浜口さんの作品を知っていることにわって驚いていただいたので、すごくまたお話できて嬉しいです。いや、こちらもまたお話できてすごく嬉しいです。Yeah, very happy to chat again today as well. Definitely. So I'm going to be asking you questions that are a few of mine, but I'm also going to ask you like two from my fans. So I hope we have a good time answering these questions. ですので今回は複数の質問を聞いていきたいと思いますが、いくつかは僕自身の質問で、2つはファンの方々からの質問を取り上げて、聞いていきたいと思います。はい、ぜひよろしくお願いします。For sure. Thank you. So, speaking of Final Fantasy XII, you worked on many Final Fantasies over the years. As both a fan and developer, what does Final Fantasy mean to you? FF12 も含め、浜口さんはこれまでにたくさんのFF シリーズのタイトルに関わってきました。開発者、そして一人のファンとして、FF のタイトルというのは、ファイナルファンタジーというのはどのような意味を持つのでしょうか？難しい質問ですね。これといったファイナルファンタジーだからこういったものを満たさないといけないっていうものがあるわけではないと私は思ってはいるんですけど、ただ長年フランチャイズとして拡大してきている中で、非常にそこの多くのファンの人たちが求めるものとしてはやっぱキャラクターだったり世界観っていうところに対してのゲーム体験をしっかりできる作品としてっていうを期待されていると思っているので、やっぱりそのようなゲームであり続けることが必要なのかなとは考えています。So, of course, while I don't think that there's any kind of like clear-cut, condition or sort of, rule as to what a Final Fantasy, must be or look like, I do think that, considering sort of Final Fantasy as a very long time franchise that has been going on for until today, I do think that fans are expecting something of very much like sort of developed characters and both an in-depth story type of experience that really expands on the worldview of Final Fantasy. What were the most important lessons you've learned from working on Final Fantasy? ご自身がファイナルファンタジーの開発に関わっていく上で一番の重要だと感じている学びは何だったのでしょうか？学びか、そうですね。一番これまで重要視してきたところっていうのはストーリーに対しての
こうストーリーテリングに対してのゲーム体験っていうのをどういうふうに構築するかっていうところをやっぱりこれまでずっと、こう模索してきたというか、そこに対して非常にこう力をかけてこう、会社全体というか、スクエアエニックス自体にすごくこうノウハウを貯めてきたところがあると思っています。ただ、近年やっぱりこうゲームの市場を見たときに、世界観やこうストーリーっていうのはとても重要なんですけど、その世界観の中でどういうゲーム体験がそれぞれのユーザーが自分の意思でできるかっていうところがやっぱ非常に求められてる時代にこうなってきてると私自身は受け止めてて、そういう意味で今作っていうのはこれまでのファイナルファンタジーでこう培ってきたストーリーを重要視した部分っていうのは残しつつも、やっぱこう新しいファイナルファンタジーの形っていうのをこう示していくために、よりこうユーザーの選択肢が多いデザインをしてみたっていうのは今回の試みとしてはありました。So in terms of, what we felt was important, kind of along the way, I think we were always, focused on, in-depth storytelling and having this sort of take place alongside the game experience, and for that to be something very much compelling for the players. And over sort of the decades that I've spent at the company, I think I've, through my experience, I've accumulated that knowledge and know-how through working on these various titles. And so when approaching Rebirth, we felt that, of course, it is still kind of imperative that we keep this sort of essence of, deep, enriching sort of storytelling, this sort of cinematic experience that, tells this very compelling story, and at the same time allow a much more wider degree of, freedom in allowing the players to choose how they would like to play this game. And I think that component of sort of free choice and kind of a wider range of freedom in the sort of game experience is something that's also desired within the players of today. And so this is something that we had focused on delivering these both aspects for Rebirth. Can you share with me your reaction when you were told that you were going to be directing Final Fantasy VII Remake? それでは今回リバースの監督を務めるということがご自身分かった時のリアクションや、どのような感情だったのかということについて教えていただけますか？そうですね。一作目のリメイク含めて、私もう25年ぐらいファイナルファンタジーを長く開発してきてるんですけど、本当に何も知らないゲーム制作っていうのを何も知らないところからこの業界にスクエアエニックスに入ってきて、本当にファイナルファンタジーっていうフランチャイズが私をやっぱ育ててくれたというふうに私自身自覚しているので、そういう意味で非常に私自身が子供の頃にプレイしたこのファイナルファンタジー7っていうものを自分の手で指揮するっていうことに関しては、ある意味ここまで育ててくれたタイトルに対しての恩返しになるなっていう思いがありました。と同時に、2作目、をよりディレクターという立場で北瀬の方から依頼を受けた時には嬉しいとやりがいのやりたいという気持ちと同時に、私自身のクリエイターとしてのものづくりに対して当然これを3作品を作り続けるっていうことはそれ相当の私自身の開発、クリエイターとしての時間をそこに対して費やすことになるのでそこの葛藤は少しありました。しかしながら北瀬と何度か話をしながら3作品にこのタイトルを3作品、結末までに対してしっかりといいものを作ることが私にとっても非常にいい経験にもなるし、会社にとってもそこが非常に大きな利益になるということをやっぱり私自身北瀬と話して思いましたので、北瀬の方に含めてもう3作品最後までしっかりやりきると。なのでその
役割を受けさせていただいて、しっかりとしたものづくりをするというふうに北瀬と言葉を交わしたのを、はい、覚えています。So, when sort of considering, my sort of history and career at Square Enix, I have, now been at this company for, 25 years or so, developing these Final Fantasy titles. But, when I first came in, I had kind of come into the company, from, not having, knowledge of like prior knowledge of game development, and through these 25 years and working with these titles and with the teams have let me sort of grow and expand on this knowledge overall. And so I think this is a way for me to kind of give back to the Final Fantasy sort of franchise and titles that have been kind of led up to my growth as a creator and developer. And so, I had those feelings. And at the same time, I think when Kitase had, initially approached me in being a creator for, Rebirth, I had both the feelings of, wanting to do it and, wanting to, take that sort of challenge. And also, of course, since this is going to be a trilogy, kind of taking on this responsibility also meant, as a creator, also devoting a significant amount of time towards the creation of these three titles. So, of course, while there was some initial, rumination, I think there was a lot of discussion that was had with Kitase and I, and it really helped build my sort of resolve and our resolve together, and we saw that this could be very positive for both myself and I think for Square Enix as well to take this on. So I think at this time I feel very I had felt very determined and continue to do so as we work towards the trilogy. Let me take you back to 1997 or whenever you played Final Fantasy VII, because I want to know how it felt playing Final Fantasy VII back then. では、その1997年に戻ってみて、その当時、その原作をプレイした時の浜口さんの気持ちに戻っていきたいと思うんですけど、そのプレイした時の気持ちはどのようなものだったのでしょうか？やっぱりすごくこれからのゲーム市場というか業界に対して非常に将来性を感じさせられるタイトルだったと思っています。当然作品としても非常に魅力的でキャラクターも魅力的ですし、死というテーマを扱ってその当時のエンタメ系の作品って結構ヒロインとか主人公が何か命を失うことがあっても何かの理由で蘇ったりとかっていうのが結構王道的に多かったのがそういったなんだろうなエンタメ的な演出ではなくて本当に重要なキャラクターが亡くなったりっていうところでは非常に作品としては非常に魅力的で素晴らしいものだったと思うんですけど、それ以上にやっぱりグラフィック含めたゲームの表現っていうのがものすごく進化をしていて、まさに 2D から 3D に作品の表現が変わっていくっていうところがやっぱすごくその将来に対してゲーム業界の将来性をすごく感じました。なのでその時まさかね今の時代みたいなこんなグラフィックまで上がってこんなゲーム体験になるような市場になるとはとても想像はできなかったですけど、ただ何かそういうことを感じさせる可能性を与えるような作品だったので、私にもずっと心には残ってますし、多分多くの人に記憶に残っているのもそういった面もあるんだろうなってのは思っています。So, I think looking back then at, when I had played the original Final Fantasy VII, I think I definitely felt something there that, kind of let me envision the potential the potential,
of this game and sort of video games, within the game market. And I think that, not only that, but the sort of characters are just these extremely appealing and, compelling characters. And I think the way that they had dealt with this sort of theme of life and death was also particularly quite, unique and interesting in the way where other, works of entertainment at the time would perhaps have like a heroine or a character just kind of be revived or, at the time. They just dealt with this concept much differently and with much more realism in which, the death and sort of loss of someone, very important, is, felt. And so, I felt these elements were extremely appealing to me. Of course, we're also seeing this, change sort of graphically as well as we're moving from 2D to 3D, which is, fascinating. And I felt overall just sort of the future potential of video games when I played Final Fantasy VII. And of course, it wasn't that, at the time I could imagine, how much more like, it could be like, to this day where, the technological advances, how far we can go, and the expressions and the experience that we can have. Of course, I couldn't imagine that it could be something like this now. But I think, to some degree, I really did feel that, the sort of the future of video games when I played back then. You mentioned last month that the development team is mostly composed of fans of Final Fantasy VII now. How important was it for you to have a team that were huge fans of the original? 以前のインタビューでその開発のチームの方々に原作のファンの方々が多くいるということを聞いていますが、今回リメイクシリーズの開発チームにおいて原作のファンが多く存在するというのはどれほど重要だったのでしょうか。そうですね、そこに関してやっぱもう非常に重要度が高いポイントだと捉えています。なぜかというと、やっぱ今作ってものづくりの考え方として2つのポイントを置いて考えています。1つ目はもうメインストーリーに対して原作のメインストーリーに対して、フィーラーやザックスみたいな分かりやすいストーリーの変化を与えることで結末をユーザーに読めないようにしてワクワクしてもらうっていうポイントがあります。でもう一つのポイントが原作の当時の表現技術では表現できなかったものっていうのを今の時代で再表現してあげるっていうところがすごく重要になっています。でこのポイントに関してはやっぱり原作に対してユーザーがどういうところを魅力に感じているのかとかどういう解釈をするのが正しいのだろうっていうやっぱりFF7 に対して非常に愛情を持ってる立場の人たちがものづくりをしないと実はそこを今作でしっかり埋めてあげようとしてるのにこんなのじゃないみたいなものが出るとしっかり作ろうとしてるのにもかかわらずユーザーに届かないっていうものになるのでやっぱり原作の時に表現できなかった部分っていうのをしっかり愛情を持ったスタッフが作るっていうことを達成するためにもそういったスタッフが集まってくれることっていうのはもう非常に重要なことであったしそういう彼らが集まってくれたからこそ今作は非常にいいものになったというふうに思っています。Yes, I do think that this factor of having Final Fantasy VII fans in our development team was extremely important, and there were sort of two main points that I was very intent on I guess capturing within Rebirth, and first was in depicting the main story. I felt it was necessary to kind of add these elements of change in ways that keep the players kind of guessing about sort of the ending and the fates of characters and their journey. By incorporating, things that are original and differing from the original title. And with remake, these were, the whispers for this title. Zack
serves as sort of a key figure for this. And by incorporating these elements that keep the player sort of wondering about the outcomes. And secondly, I felt in the remake series, we felt it was necessary to kind of now express scenes and capture what we could not in the original due to technical limitations and whatnot, that we are now able to do so now. And I think for this, it is quite essential that the ones creating this fully understand and also like love the Final Fantasy VII title that we are deriving from, since I think in that way you're able to kind of recreate and also reconstruct, while also filling in those details that could previously not be expressed, and they could ultimately kind of create something that really reaches the players and makes it meaningful. So those were 2 points, and for that I do think it's really that was really vital. I noticed that in Rebirth, there are fewer side quests and there are more things to do because of world intel. And I don't consider myself a completionist, but I accidentally 100%ed the grasslands while I was playing for the game for my review, and then I told myself, okay, Alex, you need to finish the game for the review. How did you decide on, basically having like less side quests and more world intel? Was there like a logic behind it? What was the thinking behind this? 今回そうですね、リバースにおいてそのサイドクエストの量は、少なくなり、そのワールドレポート要素がかなり増えたという印象なんですが、僕もレビューを終わらせるために実は100% そのグラスランドエリアをコンプリートしてしまっていて、そこに結構熱中してしまっていたのですが、今回サイドクエストをこのような量を下げ、ワールドレポートを増やしたっていうのはどうしてだったんですか？サイドクエストの量を減らしたっていう発想は全くなかったです。サイドクエスト自体はおそらく前作よりも多い量が用意されているし、多分おそらく1回のプレイで全部のサイドクエストをプレイするのはなかなか難しい量があるのかなというふうには感じているんですけど、なぜワールドインテルとサイドクエストっていう別の異なるものを用意しているかっていう観点でお話しすると、やっぱ非常にこういうオープンワールドな広い空間でゲームをしていくところっていうのは、同じようなゲーム体験が続くとどうしてもユーザーとしては飽きが出てきてしまうっていうところが非常に難しいゲームデザインだと思っています。なのでワールドマップを探索する要素っていうものを一つのフォーマットで作るのではなくて、複数のフォーマットで作ろうというふうに考えました。なので、ワールドインテルに関して言うと通信塔を起動することで場所が分かって、その場所に行けば必ず一つの結末が完結できるっていうもので構成しようとしています。なので比較的目的地に対してそこに到達すれば、そこに対して何かミニゲームだったり、そこに対して何かバトルだったり、ちょっとした何かの遊びがあるっていうところでユーザーに対して認識させる。で逆にクエストに関して言うと街をポータルとしていろんな依頼を受けることで、世界各地に対して一つのストーリーの中で複数の場所に移動していきながらキャラクターたちの関係性や世界観の深掘りをするっていうところでゲーム体験をしっかり分けた上で置いた方がユーザーに飽きにくくなるだろうという、そういう発想になります。でまたさらにあとは今作やったら非常にコンテンツ多いので、グラスランドの方をコンプリートしてくださったからお分かりになると思うんですけど、全部を全てコンプリートしていく人っていうのは当然いるとは思うんですけど、全員がそういうようなプレイ体験にはなるとはやっぱ考えていなくて、そうなった時にコンテンツのタイプが分かりやすく分かれていることでユーザーにとってが選びやすくなるかなっていう考えもありました。例えばもう
メインストーリーは絶対もちろんやるんだけど、そのサイドコンテンツっていうのはなるべくストーリーに絡んでいるものだけやりたいんだっていうユーザーであれば、ワールドインテルよりはクエストをしっかりやってもらう方が、よりキャラクターのこう関係性とかこう世界観は把握しやすくなるので、そういったような感じで、いろんなこうプレイをこうユーザーがこう選べたときに何かカテゴライズされている方がユーザーとしての一個選択の指標になるかなっていう考えもありました。Okay. So in terms of, whether sort of there were fewer side quests in Rebirth, we actually didn't really think of it this way. The side quests themselves, there's kind of a larger quantity of it in Rebirth than Remake. But as for sort of, why we kind of designed both the world and intel and the sort of side quests to sort of coexist within the game is that our thinking was that within this sort of open world type of space, it would feel pretty monotonous if the sort of the experience of these the side contents is more or less the same. And so we really wanted to bring about sort of a distinctive quality to the types of contents that you're going to experience and have sort of these multiple formats. So with the world intel, it's so that if a player goes to a specific location, this is something that could be solved, and there would be sort of a mini game or battle or something that can be experienced at this specific location. Whereas for the quests, you might be visiting like numerous multiple areas within the world, and along the way kind of gain further information that allows you to kind of know and like deepen your knowledge, understanding of the characters and the sort of storyline in the way. So they kind of serve, they're, pretty distinct in that manner, and perhaps also kind of like serve, different purposes. And so, since you, mentioned also that you had completed the grasslands area, and so of course like I'm sure like how much content that was just in that area as well. And I do think that there may not be like too many players who like from the get-go play like 100% of the contents like in each region. I don't think like everyone will play it in that way, so I thought that like going off of more like the freedom of choice and for the users, we did feel that if the contents are kind of more distinct in what they are going to offer, it would be kind of easier for the players to choose what they would like to experience. Something like the side quests, if someone wanted to kind of continue on something that is more, sort of story focused and want to understand the characters and the world more by completing the side quests, then those are available and they would know which ones to choose that would be of their liking. And so I think that sort of categorizing the experiences as well was something that I think would like be quite positive for the experience. Yeah. I just want to say as a comment, like that was actually really smart to do that, because it was actually very easy for me to just compartmentalize things. So I'd be like, okay, I'm going to go do the side quest. I'm going to go over there and I'm going to do every single world intel task on the way over there. So that worked out for me really well. Thank you. 本当にそのやり方が素晴らしかったと思います。その分けて考えていくことによって、例えばそのサイドクエストをしに行くから、それまでの道のりでワールドインテルをやっていこうというようなそのプランを立てることができたので、すごく良かったです。まさにそういう狙いがあったので、はい、そういうふうに伝わっているのであれば、非常に嬉しい言葉です。That was definitely the way that we had designed it for players like you to enjoy. So very happy. That's great. So, if there was one thing that you want players to check out more than the story, because people are going to play the story pretty much, what would it be? もしもちろんそのストーリーといったような点に一番、興味が皆さん向いているかと思いますが、ストーリー以外で特に今回プレイしていただきたい、注目していただきたい点というのは何でしょうか？
まあやっぱりそうですね、まあ、先ほどの内容にこう重なってしまうかもしれないですけど、今作やっぱりこうストーリーや世界観っていうことを直接体験するようなこうメインストーリーこうだけが主軸となっているゲームではなくて、やっぱりワールドマップを舞台にこう自由にこう探索をすることができて、まただそこを探索してこう何かこう項目を埋めていくとかいうゲーム的な作業ではなくて、そこに対してこうプレイすることでよりそのファイナルファンタジー7の世界っていうのを深く知れたり、そこに出てくる登場キャラクターの背景をより知ってもらえるような感じで、メインストーリー以外のところで非常にこうゲームの世界観を体験してもらえるようなコンテンツが非常に多くあるので、これまでみたいにメインストーリーをこうひたすらこうプレイしていくだけではなくて、少しちょっとこのタイミングでメインストーリーを止めてサイドコンテンツをプレイしてみようかなとか、ある程度サイドコンテンツがこうもう全部埋まらない限りは進めないでもどういうプレイスタイルでもいいんですけど、そういったこれまでのファイナルファンタジーではあまりなかったやっぱりゲームとしての幅の広さというところを今作はしっかりと多くの人に触っていただきたいです。So, this may overlap a little bit with my other answer, but, seeing that this title is, not simply just centered around the story, but now sort of expands into the players exploring this world map, with these, side contents and quests that aren't just, merely sort of fillers or placeholders, but also involve sort of going much more in depth into the characters, the storyline, and allows players to sort of, have a deepened understanding of the worldview of Final Fantasy VII. I think that we are kind of now, sort of the way that we are offering this sort of refreshing experience of the players being free to choose whether they want to kind of play the main story throughout, like you said, or play a little bit of the main story and kind of try venture out into the side quests, or it is something that like allows the player to choose the way that they wish to play this game. And I think it really expands on the range of gameplay that one can have, and that's something that I'd really like for players to kind of enjoy. So, simple question: what do you think of all the reviews of Final Fantasy VII Rebirth? ではリバースのレビューで出てきているレビューについてはどうお考えですか？そうですね、レビューの結果に関しては非常に満足をしております。というのもやっぱりこう前作ファイナルファンタジー7リメイクは40の台に90の台に載せることはできなかったところがあったので、今作はやっぱ90を超えるような作品にしたいという気持ちは非常に強くありましたので、そういう意味では非常に満足のいく結果でしたし、またそのような作品に一緒に仕上げてくれた開発スタッフに非常に誇りを感じています。また数字に限るところではないんですけど、やっぱ今作って先ほど最初の質問にあったかもしれないですけど、ファイナルファンタジーってやっぱりストーリー体験を充実させるっていうところがこれまでやっぱり一番フォーカスされてきたゲームだったんですけど、そこに対して今回は世界観の中でユーザーがどういったゲーム体験ができるかっていうところをワールドマップを使って非常に遊びの幅を広げるようなゲーム体験のファイナルファンタジーっていうものを今作で示したかったんですけど、そこがやっぱりレビューのメディアのコメントを見ても非常にしっかりと届いて興味を持っていただける、楽しんでいただけるようなものになっていたので、そこのコメントが非常に多く大きく作品に対しての評価を上げていた部分に関しては非常に満足度が高いです。Yes, overall, I'm very satisfied with the reviews that are coming out. With Remake, we could not reach the sort of 90, mark of the scores, and so this was sort of, something of a goal that I wanted to reach for Rebirth. Having sort of met this, it's very satisfying, and very pleasing to see these positive reviews. And I am very much grateful to our dev team and all of us kind of making
making this happen. And I think that, Final Fantasy, as I sort of mentioned earlier, is also, quite focused on the story and has this very, strong narrative that is very, driving this experience. And so, of course, for Rebirth, we had kept this intact, but now expanded upon this, sort of leveraging this world map and, the journey of the characters venturing out into the world now as a way to kind of increase the sort of range of freedom of exploration for the players. And so, I do think that the way in which the range of play has expanded in Rebirth was a way that we wanted to kind of, show a somewhat new form of Final Fantasy in this way. And I think that the reviews, the ones that, I have seen have very much sort of reflected this, and I felt that the reviewers had also kind of noticed this element and how it makes it shine, and so I feel very pleased and satisfied with it. So I have a question from a fan. His name is Lurok, and he said, "Thank you very much for directing this wonderful game. Simple question: who is your favorite character and why?" はい、ではリスナーの方からも一つ質問いただいています。本当にこのような素晴らしいゲームを作っていただきありがとうございます。割とシンプルな質問なんですが、浜口さん自身の一番お気に入りのキャラクターは誰ですか？そしてそれは何でですか？今作に出てくるキャラクターは本当にどのキャラクターも魅力的なので、本当にもうどのキャラクターも等しく私自身愛してるんですけど、今作のリバースっていうところでお話をすると、やっぱバレットに関してはバレットを挙げたいと思います。なぜかというと、やっぱり今作はバレットのキャラクターとしての背景、マリンをどうして引き取ったのか、マリンのお父さんの話、ダインの話を含めて非常に丁寧に描いていて、多分そこのゲーム内の描写はものすごく多くの人にバレットというキャラクターを知ってもらって非常に好きになっていただけるものになったと思っているので、そういう意味で今作のバレットっていうのはやっぱり一つ私の心の中に残っているキャラクターにはなっています。So while, throughout the, Rebirth title, I do think there's just so many appealing characters, and, in some ways I sort of love them all equally. But if I were to choose one for Rebirth, I definitely want to sort of mention Barrett as a really, character that's close to my heart. And in Rebirth, I really love how we were able to sort of depict his relationship with Marlene in much more detail, and sort of present to the players this understanding of why he took her in, and also kind of delve into Marlene's father Dine's story and his relationship, Barrett and Dine's relationship, and have that be this very emotional experience. And so I think in that way, we were able to portray this new depth in this character, and, this makes him very appealing to me for Rebirth. This is a fun question. Do you still have time to play video games? And if so, what are your favorite video games right now? そうですね、今お忙しいかもしれませんが、まだご自身はゲームをプレイする時間はあるのでしょうか？そして特にお好きなゲームはどのゲームですか？いやもう本当にそこが最近本当にもう今自分のゲームのずっとポリッシュをやり続けたのでなかなか他のゲームをやる時間がなかったっていうのが正直なところではあります。ただどのゲームも基本的に買うようにはしていてだいたい最初の30分とか1時間ぐらいは必ずプレイするようにしていました。特に 1,2 年は本当に忙しかったんで、もう自分のゲームをプレイし続けてそれをポリッシュするのに精一杯でした。なので今ちょっとまさに発売の前を迎えて少し自分の時間というのができているのでまさに今回このツアーに北部に来る前とかはバルターズゲートとかも全然途中の序盤のところだったんで、そこの今続きをまさにフライトの直前までプレイしてたりしたんですけどはい、なのでいろんなゲームを
こう広げて残ってたやつをやりたいなというふうに思っています。まあ、特に今その残ってる中でも最後までこうしっかりこうやりたいなと思ってたのはやっぱホライゾンの一作目は非常に私素晴らしい作品だったので、まあ、2は本当に序盤の序盤で止まってしまっていたので、まあ、ホライゾンの2作目はしっかりプレイしたいですしアラン・ウェイクとかも1作目は素晴らしくて2作目は全然テスラはまだ出せていなかったのでそのあたりもこうプレイしたいと思ってますのではいいろんなやりきれなかったものをしっかりとやっていきたいなっていうのをふうに今は考えています。Yeah, what a great question. To be frank, just like, up to kind of, most recently, I was pretty, heads down and very much, engrossed in, of course, the development of this game and sort of polishing it. So I frankly kind of had no time to play other games besides, our own, my own. But now that the release, Rebirth is sort of just right around the corner, actually right before my trip to, come here for these interviews, I was playing Baldur's Gate right up to like the moment that I had to leave for my flight. So just the really like beginning portion of it. And, that's something I want to, pick up on and continue. Other than that, I would say like, the first Horizon title. And Alan Wake was one where the first one was really great, and I'm really looking to play the second one for Alan Wake as well. So there's so many that I want to pick up. Hamaguchi-san, this has been a wonderful interview. Thank you so much for this opportunity again. And I'm so happy we finally got to talk like this. And as somebody who's finished the game, I'm literally going to go back after this interview to 100% the rest of the zones. And I hope we can both enjoy seeing people's reactions when Rebirth comes out. Thank you. 素晴らしいインタビューでした。他のゾーンも 100% していきたいと思いますので、リアクションもプレイヤーの方々のリアクションも見たいですね。はい、ありがとうございます。ぜひぜひ楽しんでください。Yeah, for sure. Have fun. Thank you. And that concludes my interview with Hamaguchi-san, and I just want to thank Square Enix for this opportunity to be able to interview him in this manner. Hopefully, like in the future, we can do a across the table interview, but this is great because I've been told like they don't usually do Zoom interviews like this. So I was just so really excited to actually get to talk to him and not be distracted by other stuff that's happening, like my flight leaving back in January. So anyways, let me know what you guys think of the interview and what kind of questions you would have asked Hamaguchi-san, because you'll never know. Maybe like he's actually like lurking in the comments or whatever. Either way, post your thoughts in the comments below and let's talk about it. Thank you very much for watching, everyone, and I'll see you in the next video.